Siya kapukit maragsakan lang ti tumulong ti kailian tayo, kalugaran tayo at awmet sabsabali kada tayo na improvement idi ko idi tiyempo da dadi ken kapsat ko nga ni Ria tumultulong tayo metla taon pilpilyan tayo nga tultulungan na po. Sir, dati nabukla ng rescue brigade tayo. Adun sakit nagdala ng training center di kati tauhan tayo, sir. Naka-2 nga training tayo na po. Actually, nakatalo nga training tayo. Ni muna ti first course ti BFP, Bureau of Fire and Protection. Tapos, about no kasanong mang-handle ti host ti fire truck. Tapos, simaro nga training tayo po, Red Cross, ti first aid services. Tapos, ti makatlo nga training tayo po, nagsubli ka man ti BFP, panggapmet ti taltalya po, rope rescue. Di kati equipment, sir, dapat ti kurang na, sir. Inot nga makumkompleto meta po aming pinag-rescue tayo fire truck tayo kit kasi na po kit kompleto so no ada makita tayo nga mabalin pa nga pag-improve na agnay na yung tayo metlata no ko po. Sir, ado lagi tayo mga presyar dati inaramid yun dati si dating inaparamid ni dadim idi isat gobernador iti Ilocos Norte may panggip iti panag-rescue. DJ ti mesamet nga ng engganyo kanya ka po ng padakter di buko tayo nga fire and rescue ta ni daddy kit idol ko na nipot met idi datay met amin dito yung bubrain na no ko nga tumultulong di tao kit tinapanunod ko hamet nga masapol nga adakad gobyerno tapno tumulong kay so imbukil ko dito yung buko tayo po tapno oray awan tayo ti saad sisisaga na tilata nga tumulong ti kagadwa tayo po. Apo Kapitan, anamet dagatay visions tayo, wano plataforma, pagsiyatan tilawag, ano kas pagiganda kayo ito iti mapagasatan, akas Vice Mayor itilawag City. Kas mesa nga negosyante po nga mangpatpataray pa iti transportasyon tayo iti almost 15 years damit buko tayo nga negosyo, ti objective tayo no ko po no at gas-gasa tayo, ikitan tayo dito sistema nga agdama ti City Hall po at ti mesa nga negosyo masapol tayo nga mapasaya ti panakataray na tapno ma-maximize tayo dito pondo na po so masapol tayo kita namin nga paggasgastusan ti city nga masapol nga kitan tayo nga rebengmet lang pakusaran na po hangat itiltil lang at pagagastusan na tapno no ada matipid ka po ada pagsaysayatan tayo ada dumanti proyekto nga may pakatay no kana po. Isalon at sir kasarot yung i-address dati health sector sa itagda makit ada pandemya. Damit amin nga protocols tayo po masapol lang nga strict observation and ken kas ibagbaga DJ da duman nga luglugarin kas lang ti Spain na po dito COVID and kit kas lang i-propose lang at raterenda nga kas lang fever nga gagangilat nga sakitin at kakaasi ti ekonomiya tayo no ti at dati lat nga pupupukin matay tiyanan tayo turismo kada negosyo kaputa agbubuteng met ti taon ken imbagmet tatan adamit vaccine ti amin na po basbasit met ti mortality rate po baka masapol tayo lang akitan digiji ada comorbidities na nga isudalat ti mas strict one nga hanga rumrumwari na po digiji ada sakit na tapno hanga isudat mapakarwan no kana po. Iti tourism, sir, ana dagiti makita yung napintas nga i-develop iti Lawag City. Mangingganyo ti investor sa po nga agapot sabsabali nga lugar tapno at the same time bigito'y awan nga napukawan nga trabaho na ito'y lawag po ken ito'y probinsya tayo matulungan data no adag investor po adado met ti obra no ka adado ti makasapol ti pagubran no ka at no Jack Mariro po ket adda DJ nakasarsarita tayo meten nga investors na rigat ko met pa lang ibkas tatang awan pa DJ fix nga dila po yung namnamayan da po no kas pagarigan na dagasgasat tayamin na po ada dun to ti malukatan nga pagtrabahuhan nito nang nangruna iti Lawag City po. Iti ko sir peace in order ta iti agdama adalat tamat dagiti mas pasamak nga krimen iti Lawag City kasunod nga i-address para iti natantal na nga komunidad, sir. Pinakita digita krimen na po apay nga agraira ti krimen gaputa aumet pagsapulan da iso no may kandidat solusyon ti trabaho po dito ipagsapulan da malesen tayo nga ta DJ ta makita da nga ada pangalan dati nasaysayat nga kwarta nga handang nga agresor ti krimen na po.
Tap iti grupo yo ket agpada nga napisamit ti kalaban nyo iti politika. So kasano metata iti ko sir addang tapno iti gasta ket magunuto iti kalikagom tayo nga mangati ito ti basing kawal iti politika. No, jak nga mang terpertiga kadwayan kitan dalat na tilawlawdan. Dito grupo tayo po, no politika man or walawan ti politika, adda kamlate ito yung sisidaan nga tumulong. So, agree them the basit, kitan no sino ti talaga nga po nga makatulong nga po. Abo kapitan, iti mensahe tayo kada iti kakailan iti syudad iti Lawag. Apo kakilian nga Tagalawag, dito nga pandemic, narek natin iti rigat ti pinagbiag probleman adaman kaya na mapektaran ti amin tata iso pagpakasikat na kayo nga pagtitinulungan tayo dito pagsayatan ken pagrubuatan tayo tata nga barong atawin ta sapay kumang ada do nga gasa ti amin na po.